Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. ХӀинца ала луург ас эр ду цхьа хӀума. Бакъ ду. Сан бехк хӀун бац, ваха? Ма дойланехьа, и да, мимри кхочуш хир ю, и мимри кхочуш яр, и дохке башки, Дала мукъ лахь. Кхин кхин ца еш гӀехь, хьуьжар йийр ю вай. Оцу хьуьжаро, ва маьждиган чохь вайна бераш латтор ду, чу адам латтор ду. ТӀаккха вай хӀинца даккхийш, кхо висна а вац, тхо-м шина-кхаа шарахь дӀадоьрзур ду. ТӀаккха буха дуьсу долчу хӀара маьждиг шу ду, аша Дала мукъ лахь.